Lakha 21 Borjan constituency angkang Dillai Hithi adunghet kedo Chiri Adong arong along paver block atovar kaselam ponji aphan Bokajan LAC MLA mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin pen long-e kesom pon. Long-e kesom pon amei along kachetongdun Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Board Chairman Sardili Bey, Nobin Terang, Borjan Mondol amaiphu Sundor Tisso, ST Morcha amaiphu Rajesh Timung, SGB Hundor Bey, GB Mongol Sing Ingti, rat asai klembang Amit Ingti lapen prekjam kethe keding atum chetong pon. Bangso tovar asai keklem pon lake Andhra Mukhyamantri Unnoto Pakipat Nirman Achani mate MMUPPNA under RIDF of NABARD 2025 pen 2026 abaha apharman si keklem pon. Kilometer 1 ajak paver block atovar keklem pon along kadokave lakh 66 atangka si panong ponlo. Bokajan LAC pen MLA arpu khidet pen Borjan arat aphan Dillai pen Sarihajan mesen kacheleng atovar selam pilo. Lasonsi non DS Road pen Chiri Adong atovar along-e somsi chiklo ejon ra ebeng angbong patang ponpo. Abarim EM Longki Timung EM kekhibom ahut bangso arong aphan lang ponpe. Bonta neli aphrang ta sand gravel atovar selam ponlo lapen non abangke paver block atovar si keklem ponpo. Setame pini arni anta bangso arat neliphan vote nangpahai he setame neli lahai langle lapen ponpe si tovar kave theklongsi neli pi ponlo. Neli non eboi vetlo political ahongklam along kesundunji. Non eboi ta ticket longji aphan haivekji pusi MLA Doctor Numal Momin pen ningje pon. Chiri Adong arong lake 937 penlo keseng bangso arong aphan badu asorkar le vangta tovar selam pi abang ave bonta non lapuson avarsai nangkipi pon apot MLA Doctor Numal Momin aphan ta hadak arat atum pen akiro pi pon. আমাৰ কথা হৈছে, আমাৰ নাম উচ্চাৰণত আমি বিশ্বাস কৰা মানুহ নহয়, আমি কামত বিশ্বাস কৰা মানুহ। আজি ডিলাই হৰিহৰজান ৰাস্তা ডাঙৰ ডাঙৰ খাল আছিল, মই MLA হোৱাৰ পিছৰ পৰা এই ৰাস্তাত খালবিলাক মাৰ গৈ পকা ৰাস্তা হ'ল। আজি এই চিৰি আদং আমি ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰিলোঁ। অকল লে কৰাই নহয়, ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰাৰ আগতেই কাম আৰম্ভ কৰিব দিছোঁ আৰু 1.5 মাহৰ ভিতৰত কাম কমপ্লিট কৰিব দিছোঁ আমাৰ ঠিকাদাৰসকলক, যাতে ইলেকশ্যনৰ সময়ত পকা ৰাস্তা দি ৰাইজে খোজকাঢ়িব পাৰে। 89 ইয়াৰ্ছ হৈছে কৈছে চিৰি আদং ভিলেজটো, হ'লেও এই গাঁৱৰ মানুহে আমাক মাতা নাই আজিলৈকে। নামাতিলেও মই ইফালে নিজে নিজে গৈছোঁ, চাইছোঁ, ৰাস্তা বেয়া দেখি পেলাই মই ৰাস্তা চেংচন দিছোঁ। আৰু 89 ইয়াৰ্ছত লংকি টিমুং ডাঙৰীয়াও ইয়াৰ পৰা EM আছিলে, কিন্তু একটা পাথৰো পেলোৱা নাই। মই MLA হৈ দুবাৰ চেণ্ড গ্ৰেভেল দিলোঁ, এইবাৰ পকা ৰাস্তা দি দিছোঁ। ৰাইজে ভোট দিয়া নাই দুবাৰ ইলেকশ্যনতো, কিন্তু সেইটো ডাঙৰ কথা নহয়। কিন্তু ৰাস্তা বেয়া কাৰণে মই বনাই দিছোঁ। ইলেকশ্যন আহিলে কংগ্ৰেছক ভোট দিয়ে, APHLCক ভোট দিয়ে, BJPক ভোট নিদিয়ে। মই তাত চিন্তা কৰা নাই, ভোট দিলে দিব, নিদিলে নাই। কিন্তু মোৰ কথা হৈছে ৰাস্তা বেয়া বনাই দিছোঁ, কিন্তু একদিন এইখিনি মানুহৰ অনুতপ্ত হ'ব, কান্দিব। ইমান ভাল কাম কৰা মানুহটোক ভোট নিদি পেলাই গাদ্দাৰী কংগ্ৰেছক ভোট দি আছোঁ, কাম নাথাকা APHLCক ভোট দিছোঁ, এইটো মানুহখিনি বুজিব। Rong arat athe ningkan 1977 aningkan pen bangso arong Chiri Adong pu establish det pen pini arni ansi nelitum aphan Honorable Deputy Speaker mate MLA, 108 MLA akehai Sir Doctor Numal Momin labangso atovar pini foundation stone lelo, lapen alangli mo lamchak, alangli lamchak chechak ateng, alangli la derma pen nelitum aphan labangso atovar paver block nangpatere longpo pusi alangli lamchak nangpiklo. Lasi nelitum Chiri Adong arat pen alangli Deputy Speaker mate Doctor Numal Momin sir aphan suri suri akachoro pajir-iklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.